لسوف أعود يا أمي، أقبل رأسك الزاكي، أبثك كل أشواقي، وأرشف عطر يمناك. طويل الشوق يبقى في اغترابي، فقير في الحياة. На днях специалист по делам религии администрации Хасавюртовского района Саид Гамидов, заместитель председателя Совета имамов Хасавюртовского района Ахмед Гамзатов приняли участие в мероприятии, которое прошло в селении Эндирей Хасавюртовского района в честь месяца Рабиу Аввал, месяц рождения пророка Мухаммада, да благословит его Аллах и приветствует. На мажлисе принимали участие имам Бабаюртовского района, а также имамы сёл Байрамавул, Аксай и другие. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу Эндирей жамаат, аявлу къонакълар. Альгьамдулиллагь, Аллагьгъа минг макътав болсун. Оьзю бизин миллиард-миллиард адамлардан сыйлама да сыйлап, Аллагь оьзю бусурманлардан да этип, отгъа къуллукъ этмейгенлерден этип, гьайвангъа къуллукъ этмейгенлерден этип, оьзю герти болгъан Есибиз Аллагь Азза ва Жалла. Шогъар къуллукъ этегенлерден де этип, Мугьаммад пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны умматындан да этип, биз гюнагьлар этегенде гюнагьларыбызны да яшырып, артда да шо гюнагьланы къыямат гюнде яшырып, оьзюню рагьмусу булан, оьзюню гечмеклиги булан бары да бусурманланы женнетге элтеген Аллагьгъа бугюн альгьамдулиллагь, Аллагьгъа шюкюр болсун, я Аллагь. Тийишли затланы гьалал да этип, бираз башы гетеген затланы ичмеклигин, шону гьакъындан болажакъ, иншааллагь, бугюн насигьат. Аллагь оьзюню Къуранында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن. Аллагь айта: сен айт, Мугьаммад, мен герти кюйде сизин Аллагьыгъыз сизге гьарам этген эрши болагъан ишлени, ачыкъ болсун, яшыртгъын болсун шо ишлер. Кёплер бу анаша болсун, таблеткалар, лирика болсун, башгъа затланы ичкиге санамай гьалал этеген адамлар бар арабызда. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: كل مسكر خمر، وكل خمر حرام. Герти кюйде бары да эсиртеген зат ичкидир. Бары да ички гьарам. Онда ёкъ жидкийми, твёрдыймы, бир заты да ёкъ ону. Бары да эсиртеген зат, бары да гьарам. Шону учун молодёжь, гьалиги молодёжь, эгер де сиз оьзюгюз оьзюгюзден таба, оьзюгюзню гьакъылыгъыз булан герти кюйде анаша яда таблеткалар гьалал деп айтамысагъыз, гьадиси бар Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам. Гьузайфат бин Яман радияллагьу таала ангьу къал, айта: герти кюйде бир керен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булан гетдик, дей. Бир ерден оьтюп барагъанда бир халтаны гёрдю. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам башын чайкъады, дей. Мен сорадым, дей: я Расулуллагь, не саялы башынгны чайкъайсан? Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды, дей: سيأتي على الناس زمان يأكل من ورق هذا الشجرة. Герти кюйде гележек бир заман, ахыр заманда инсанлагъа шу халтаны япыракъларын ашамагъа башлажакъ деп айтды, дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Эреде туражакъ, оьзлер чайкъалгъан гьалда намазларын да къылажакъ деп айтды, дей. Шолар мени умметимден чинк де яманларыдыр. Мен де тазаман шолардан, шолар да менден таза деп айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шу гьадис, аявлу дин къардашлар, анашагъа геле. Анашаны аслусу къайдан чыкъгъанны билме сюе бусагъыз, Жабрайылдан гелген хабар, Адам алайгьиссаламны да, Гьаваны да женнетден чыгъаргъан заманда башгъа-башгъа къапулардан. Иблис, лаънатуллагьи таала, бираз къалды дей, къыргъа чыкъгъан заманда елей туруп шо ерни. Гьатта арыма да арып, бир кустарникни тюбюне гелип олтурду дей. Олтургъан заманда бу кустарник адамны тили булан сёйлеме башлады дей. «Не этдинг адамгъа?» — деп. Иблис айтгъан: «Адамны адашдырдым», — деп. Шо заман шо кустарник айтгъан: «Ону зурриятына, ону адамларына, авлетлерине не этежексен?» — деп айтды дей. «Ант этгенмен, — деп айтды дей, — къыямат гюн болгъанча шоланы да, шолардан тувгъанланы да барин де адашмагъа ант этгенмен», — деп айтды. Кустарник айтгъан: «Муна менмен сагъа, ал менден, мени ашагъан адам гюнагьдан бир де чыкъмажакъ», — деп айтды дей. Иблис алып юлкъгъан заманда тамуру булан бирче чыкъды дей шо. Башына салма да салып айтды дей: «Муна мени гьали бу тажым». Шондан зуррият, аслусу, шо урлукъдан алып оьсдюрген дей иблис шо анашаны затын. Дагъы да Аллагьу Таала азза ва жалла иблисни женнетден къувалагъан заманда къоркъакълыкъдан гьажатын этме сюйген иблис. Иблис шо заман гьажатын оьтгенде, этген ерде оьсген зат деп де айта кёбюсю китапларда, шо анаша деген зат. Бизин молодёжь нечик айта: «Зарал этмесе ярай, мен ичеген зат магъа, мен биревге де зарал этмеймен», — деп айта, оьзюне тюгюл эсе. Пайхаммар Бухариде де, Муслимде де айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, токъташгъан гьадисде: «Ла дарару ва ла дирар», — деп. «Оьзюнге де зарал этме, инсанлагъа да зарал этме», — дей Аллагь, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бугюн, аявлу дин къардашлар, таблетка ичегени болсун, анаша тартагъаны болсун, бари де оьзлеге зарал этип къоймай, халкъгъа да зарал эте уже. Ичме де ичип, яда тартма да тартып, оьзю оьзюне заралчы бир, уьягьлюсюне, авлетлерине, къатынына, юрт, агьлю, бари ерге де оьзюню балагьы тие. Бугюн нече керен гёргенбиз, ичген адам, тартгъан адам, таблетка ичген адам, барма да барып тюкенге гирсин, башгъа ерге гирсин, бари де балагьны да, фитнени де, эрши ишни де, бари затны этеген шолай. Аявлу жагьиллер, Аллагьны арагъа салып тилеймен, адашмагъыз. Адашмагъыз. Аллагьу Таала акъыл, илму берген, яхшыны да, яманны да айырагъан бизге. Биз бусурманларбыз. Адам оьзюне де, халкъгъа да зарал болагъан затны этме ярамай. Бусурман тем более. Аллагьу Таала барибизге де тавфикъ берсин. Аявлу дин къардашлар, айрокъда жагьиллер герти кюйде таза затны, гьакъыл затны тюз кюйде гёрюп, яман затны яман кюйде гёрюп, экевюн де айырып, тюзлюк булан юрюп, яманлыкъдан сакълама Аллагьу Таала барибизге де насип этсин, я Аллагь. И насчёт наставления, уважаемые братья, обратите внимание, расскажу один случай про достойное воспитание и благой нрав, который сделала одна учительница. Один молодой парень подходит к своей учительнице и говорит: «Вы меня помните?» Она говорит: «Нет, я тебя не помню». Он говорит: «Я был вашим учеником. Помните, когда мы ещё были маленькие, я украл у одного мальчика часы. Украл у одного мальчика часы, и он начал плакать. Он начал до того сильно плакать, что вы сказали: „Встань и отдай тот, кто украл у него эти часы“. Я побоялся, что всю жизнь меня будут оскорблять, говорить, что я вор. И это всё, вот это прозвище до конца моей жизни останется на мне. Я не встал. И вы нас всех повернули к стенке, заставили нас всех закрыть глаза и начали проверять каждого кармана. Когда дошла очередь до меня, Вы вытащили с моего кармана часы, ничего не сказав, начали и продолжали проверку остальных ребят. Вы вернули этому мальчику часы и ни разу мне не напомнили о этих часах. И вы не рассказали тому мальчику о этих часах, кто их украл. Вы меня не вспомнили?» Она говорит: «Как я могу тебя вспомнить? Я даже и не знала, что ты их украл. В то время, когда я вас всех проверяла, чтобы вы закрыли глаза и повернулись к стенке закрытыми глазами, когда вы были, чтобы не узнать, кто их своровал, я тоже закрыла глаза». Посмотрите, уважаемые братья, уважаемые сестры, какой красивый пример подала эта женщина. Посмотрите, сегодня, не дай Аллах, если один человек что-нибудь украдёт у нас сегодня, если сегодня в Эндирее что-нибудь украдут, об этом будет весь Дагестан уже знать. Расскажу один пример о одном парне с нашего Дагестана, который был ни в чём не виноват. В мечети его сняла камера. В мечети что-то украли, и он как-то наткнулся на эту камеру. Тот, кто был за камерой, сфотографировал и разослал по всем группам эту фотографию. «Осторожно, этот парень ворует в мечети». Обратите внимание, а этот парень не из числа таких людей. Эту фото разослали, даже три-четыре раза одни и те же группы отправляли ему. Одно время представителя муфтията встречает его двоюродный брат и говорит: «Ты слышал о этом парне?» Он говорит: «Я слышал о нём». Он говорит: «Ты слышал, что с ним случилось?» Он говорит: «Нет». Он говорит: «Я сразу подумал, наверное, он раскаялся и извинился перед всеми». Он говорит: «Каждому доказывал, что он не украл в мечети. Он каждому говорил, он клялся каждому, что никакое причастие не имеет к воровству этой мечети, но ему никто не поверил». Этот парень один день, когда родители зашли домой, нашли его повешенным. Он покончил жизнь самоубийством. Почему, уважаемые братья и сестры? Чья это вина? Это вина наша. Того человека, который сфотографировал его и разослал эту фотографию. Ему же можно было бы поступить так, как поступила эта учительница. Если он не умеет наставлять, это же было в мечети, он же мог его отправить к имаму, и чтобы он наставил его, если он это сделал. Пусть Всевышний Аллах сделает нас из числа тех людей, не которые закрываем глаза, когда видим грязь, а наоборот, притягиваем этого человека к себе. Если я сегодня говорю, или сегодня любой алим рассказывает что-то приятное, и его если один не слышит, мы же не должны его отдалять от себя. Мы должны его подсадить чуть-чуть ближе, чтобы и он слышал нас, и всем приятно было нас слушать. Пусть Всевышний Аллах нас сделает из числа тех людей, которые наставляют наших братьев и сестёр на правильный путь. О Мухаммад, да будет мир с тобой и милость всемогущего Владыки. Ты прожил жизнь тяжёлою судьбой, в бою ты видел часто сабель блики. Ты научил людей, как нужно жить. Твой нрав примером стал для подражания. Твоё умение кратко говорить, мудрость, что заложено в сознании. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу, гьюрметли мени дин къардашларым, къызардашларым, барыгъызны да къутлайман шу сыйлы бизин уьстюбюздеги, оьзюнде Пайхаммар алейгьиссалату вассалам тувгъан ай булан. Оьзю болмагъан буса, биз бугюн билмейбиз, биз къайсы якъда, къайсы ерде, къайсы динде болажакъ эдик. О себеп болуп, аявлу мени дин къардашларым, биз барыбыз да бугюн, альгьамдулиллагь, къыблагъа да багъып намаз да къылабыз. Оразалар да тутабыз. Яхшы не зат экенни билебиз, яман не зат экенни билебиз, ата ким экенни билебиз, ана ким экенни билебиз, авлетлени татывун билебиз. Эгер де Пайхаммар алейгьиссалату вассалам болмагъан эди буса, аявлу мени дин къардашларым, биз къарайыкъ бугюн Европагъа нечик яшай, ата да ёкъ, ана да ёкъ, авлет де ёкъ, дин де ёкъ. Аллагьу Таалагъа биз макътав этейик, биз бусурманлардан да болуп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам умметинден болгъангъа, аявлу мени дин къардашларым. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бугюн биз шунда олтургъанда йимик бир керен межитде оьзюню асгьабалары булан олтуруп турагъан заманда, Бир асгьаба бек пашманда болуп гирип гелген буланы уьстюне. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам муну пашманлыгъын гёрген заманда бугъар сорагъан: «Не къыйынынг бар, неге пашмансан?» — деп айтып. Бу айтгъан: «Ислам дин гелгенче арабызда юрюлюп турагъан гюнагьлар эсиме тюшюп, — деген, — шолар мени пашман эте, — деген. — Мени бир де шат болма къоймай», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта бугъар: «О не гюнагьдыр онча да сени шат болуп юрюмеге къоймайгъанын?» — сорагъан заманда, бу жавап берген: «Ислам дин гелгенче алдын, — деген, — тувгъан къызланы савлай-савлай гёмеген заман барды, — деген. — Шо уллу гюнагьдан Аллагьу Таала сен себеп болуп бизин ачырла, тазалады, — деген, — къутгъарды, — деген. — Магъа да оьзюме шо гюнагьда ортакъчылыкъ этмеге тюшдю, — деген. — Шо саялыгъа мен бугюн пашманман», — деген. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам шогъар тынглай туруп, дей, оьзюню сакъалындан сув акъды, йылай туруп, дей. Къырыйындагъы асгьабалар айтгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа: «Гьей Аллагьны элчиси, сени пашман этди бу», — деп айтып, бугъар да айтып, огъар да айтгъан: «Сен неге бизин булай пашман этдинг, бизин мажлисни булай шатлыкъ мажлисни пашманлыкъгъа айландырдынг?» — деп айтгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар багъып айта: «Сен шо айтгъанча хабарынгны янгыдан айтып боламысан башдан аякъ?» — «Боламан», — деп айтып, янгыдан башдан аякъ айтгъан заманда, дей, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа багъып айтды, дей: «Гёремисиз, — деген, — Аллагьу Таала сизин нечик эсгик хасиятлардан, нас хасиятлардан, нас къылыкълардан шулай яхшы ислам динге гелтирген, — деген, — мен себеп болуп», — деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Къарагъыз, аявлу мени дин къардашларым, бизин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам, Пайхаммар дин булан гелген заманда савлай гёме эди буса, ислам дин гелгенче, ондан сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам тиш тайпаны къадрусун кёклеге чыгъарып гётерген. Гьатта оьзюню эмчек къызардашы геле деп айтып эшитген заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню абасын да чечип, шону уьстюне юрютюп гийирте болгъан, дей. Къарагъыз, аявлу дин къардашларым. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам тюгюлмю бугюн бизин шулай парахат яшав, бары да яхшы-яман, бары да затны англатып гетген о тюгюлмю, аявлу мени дин къардашларым? Шу 12 айны ичинде, 12 айны ичинде, бу Рабиул аввал, аявлу дин къардашларым, оьзюнде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васаллам тувгъан ай кёп уллу сыйлы ай. Неге деп айтсагъыз, намазны да, оразаны да, гьажны да, бары да затны бизге кимдир англатып гелген, англатып гетген, яхшысын да, яманын да. Эгер де о бизге не зат зувап, не зат гюнагь экенин англатмагъан буса, биз бугюн не этер эдик, аявлу дин къардашларым? Биз къайда болажакъ эдик, къайсы динни юрютежек эдик? Асгьабалар, валлагьи, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бек сюе болгъан. Оьзлер гелип, ягъына айта болгъан: «Гьей Аллагьны элчиси, биз сени сюебиз», — деп айтып. Гьатта къырыйындан чыгъып гетип барагъан заманда бир асгьаба, Гьанзала деп айтагъан, радияллагьу ангьу, бек пашман да болуп, оьзю оьзюне сёйлене туруп юрюп гетип барагъан заманда Абубакр асгьабагъа ёлукъгъан, радияллагьу ангьу. «Неге сен пашмансан?» — деп сорагъан заманда, «Биз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ягъында олтуруп турагъан заманда, женнетни бавларындан бир бавда йимик олтуруп, шолай шатлы кюйде турабыз», — деген. «Бир агьлю де ёкъ, яш да ёкъ, бир затгъа да ойлашмайлы», — деген. «Имандан юрегибиз агъа», — деген, — «тёгюле», — деген. «Амма ону ягъындан чыкъгъан заманда не болуп къала бизге?» — деген. Муна шу мажлисге сиз барыгъыз да гелгенсиз, аявлу дин къардашларым. Барыгъыз да биледигиз неге гелгенни. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа макътав этеген ер, ону эсгереген ер. Шунда Къуран аятлар да охулажакъ, гьадислер де эсгерилежек деп айтып, шо тувгъан айын да билип гелгенсиз. Аллагьу Таала ону сыйлап гелгенден, тангала къыямат гюн болгъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къыйынлы гюн, бары да халкъ терге батагъан заманда, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны бизин оьзю де сыйлама да сыйлап, бизин о шапаат этегенлерден барыбызны да Аллагь этсин, я Аллагь. Аявлу мени къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны биз сюе бусакъ, ону сюннетин яшавгъа чыгъарайыкъ. Уьйде ашайгъанда, къыргъа чыгъагъанда, яшларыбызгъа, авлетлерибизге не яхшы амал этебиз буса да, шо сюннет деп айтып, Пайхаммар алайгьи сюннетине байлавлу этип айтма тарыкъ. Муна шу сюннет, сен шуну эт, бу Пайхаммар алайгьиссалам булай этген деп айтып, айта турсакъ, Валлагьи, шо яшлар бир де унутмажакъ, ону аты кимдир, къайда тувгъан, къайда гёмюлген, бары да затны билежек, аявлу дин къардашларым. Аллагьу Таала бизге барыбызгъа насип этсин Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны герти кюйде сюйме де сююп, ону сюннетин юрютеген Аллагь бизин барыбызны да этсин. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Специалист по делам религии администрации Хасавюртовского района Саид Гамидов, выступая, поприветствовал присутствующих от имени главы Хасавюртовского района Джамбулата Шапиевича Салавова и поздравил с этим благословенным местом, в котором родился лучший из людей, пророка Мухаммада, и пожелал всем мира, добра и благополучия. Ассаламу алейкум, уважаемые братья, уважаемые сестры. Разрешите мне передать вам слова приветствия от главы Хасавюртовского района Джамбулата Шапиевича Салавова. От всей души поздравляю вас с этим благословенным месяцем Рабиуль-Авваль, в котором родился лучший из людей и лучший из всех творений, наш пророк Мухаммад, да благословит его Аллах и приветствует. Пусть этот месяц станет для всех нас месяцем обновления и освежения наших знаний о нашем любимом пророке Мухаммаде, да благословит его Аллах и приветствует. Выражаю благодарность главе села и имаму села, что организовали такой благоприятный маджлис, и всем алимам, которые приехали и прочитали нам проповеди. Пусть Аллах всех обрадует на том свете раем. Счастья вам, благополучия и всех благ этого света. Конечно, и мне хочется выразить огромную благодарность администрации Хасавюртовского района и в том числе администрации этого села. Но сегодня посмотрите, как тепло в этом зале. Такой красивый зал. Могу сказать, один из лучших залов Хасавюртовского района. Пусть Всевышний Аллах обрадует всех тех, кто способствовал организацию этого мероприятия. Аллахумма амин. Сейчас я хочу попросить нашего брата, жителя этого села, я попрошу его прочитать мавлид и зикру. Мы все вместе будем громко читать, восхвалять Всевышнего Аллаха и пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям. Асланалиев, вам слово. Бир Аллагьны каламыны сыйлысы, пайхаммарлар токъташдыргъан барысы, бугъар гьашыкъ болгъан бары валиси, калимату ла илагьа иллаллагь. Дюньялыкъда иман булан сакълайгъан, малайиклер тавушундан ялкъмайгъан, гьюрю къызлар шавукъланып къарайгъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Оьзю булан бир Аллагьгъа етеген, юреклени насын таза этеген, жан базарда иман булан оьтеген, калимату ла илагьа иллаллагь. Оьзю булан къабуруна барагъан, Мункар-Накир суалын онгарагъан, къабурунда чыракъ болуп янагъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Къабуруна ниъматлар гелтиреген, шайтанланы къувалап оьлтюреген, даим шонда уллу юбанч береген, калимату ла илагьа иллаллагь. Оьзю булан талайлыкъгъа етеген, къыямат гюн салкъынлыкълар этеген, бу зикрудур сувсабын ял этеген, калимату ла илагьа иллаллагь. Ол мизанда онг янгъа салынагъан, муъминлени гюнагьларын озагъан, магьшар агьлю гёрюп гьайран къалагъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Гьар адамгъа 50 суал этеген, шол сыратдан бизин алып оьтеген, бу зикрудур женнетлеге элтеген, калимату ла илагьа иллаллагь. Бу зикрудур женнетлени ачгъычы, бизин ислам динибизни басгъычы, жагьаннемден къутгъарагъан къылычы, калимату ла илагьа иллаллагь. Бары ибадатланы оьз анасы, ислам Ислам динибизни нюр багъанасы, анбиялар, авлиялар хазнасы, калимату ла илагьа иллаллагь. Аллагьны рагьмат къапусун ачагъан, бары умметлеге нюрюн чачагъан, тавушундан иблис малъун къачагъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Бу зикруну шонча караматы бар, гьакъ янында шонча азаматы бар, къыйын ерде уллу шафааты бар, калимату ла илагьа иллаллагь. Зикру булан юмдур бизин гёзюбюз, гюнагь ишден сен сакълагъын оьзюбюз, магьшар гюнде уялмагъын юзюбюз, калимату ла илагьа иллаллагь. Сегиз женнет гьюрлери сюеген, эшитгенде къушлары сююнеген, муъминлеге Кавсар сув ичиреген, калимату ла илагьа иллаллагь. Гьар балагьгъа маслагьатлыкъ этеген, машрикъ-магърибине гючю етеген, гюнагьлылар аркъа таяв этеген, калимату ла илагьа иллаллагь. Жагьаннемни от къапусун ябагъан, оьзюн айтгъан яш улуну табагъан, гюнагьланы чыкъмас йимик ябагъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Къыямат гюн тер денгизге батгъанда, яман амал жагьаннемге тартгъанда, ол гюн бизин къыйынлардан сакълайгъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Етти кёкню авурлугъун салса да, бир сёзюне тенглик этип болмайгъан, айтгъан гиши шапаатсыз къалмайгъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Оьзю бизин арив ёлгъа тартагъан, женнетлени бавларын къыдыртагъан, гьар бир тюрлю емишин ашатагъан, калимату ла илагьа иллаллагь. Къолубузгъа дептерлени алгъан гюн, гюнагьлылар гьайран болуп къалгъан гюн, бизин къутгъарагъан шол къыямат гюн, калимату ла илагьа иллаллагь. Булан гетеген, бу дюньядан иман булан оьтеген, бир Аллагьгъа ярыкъ юзлю элтеген, калимату ла илагьа иллаллагь. Аллагь насип этсин бизге айтмагъа, яман ёлдан яхшы ёлгъа къайтмагъа, рагьмат этип биздейлени алмагъа, калимату ла илагьа иллаллагь. Ахыр буста гьакъыл тайгъан заманда, сёйлемеге тилибиз тутулгъанда, шол вакътиде эсибизден таймасын калимату ла илагьа иллаллагь. Мажлислерде сени охугъанлагъа, юрек булан сагъа тынглагъанлагъа, къыямат гюн сени рагьматынг етсин, калимату ла илагьа иллаллагь, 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 ла илагьа иллаллагь. Аллагьумма салли. Уважаемые братья и сестры, мы знаем, мать и отец, о них можно рассказывать вечно и вечно. Но отблагодарить их мы никогда не сможем. Мы будем выражать слова искренней благодарности им. Мы будем говорить, как мы их сильно любим. Но для них это слово тоже большая радость. Сейчас я хочу предоставить слово имаму селения Аксай Арсланали Муллаеву о достоинстве родителей. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьюрметли Эндирей жамаат, агъаларым, инилерим, къызардашларым, гьюрметли уллуларыбыз, Аллагьу Таала къабул этсин бу мажлисни. Аллагьу Таала сизге савлукъ берсин. Аллагьу Таала гьар бир гелеген балагьланы алдына турагъан мажлислерден болсун, иманыбызны гючлендиреген, арабыздагъы татывлукъну артдырагъан, илмубузну, билимибизни артдырагъан шулай сыйлы, берекетли мажлислерден болсун. Булай мажлислеге бир абат алмакъ булан, ният этмек булан адам уллу даражалагъа етише, Аллагьу Таала гюнагьларындан гече. Бу бизин имамларыбыз, алимлерибиз арив насигьатларыны айтды. Шолай сыйлы, берекетли мажлислерден болма Аллагьу Таала насип берсин. Аявлу дин къардашларым, ата-ананы гьакъындан айтмакъ, имамлар, алимлер айта, Аллагьу Таала Къуранда айтмагъан буса, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтмагъан буса, адам оьзюню гьакъылы булан, оьзюню табиаты булан билежек эди деп айта ата-анагъа нечик болмагъа герекни. Тек Аллагьу Таала шону къоймагъан. Аллагьу Таала Къуранда кёп ерлерде айтгъан. Къарагъыз, къардашларым, Аллагьу Таала не деп айта? بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Аллагьу Таала буюрду деп айта, дагъы оьзюнден къайры биревге де ибадат этмегиз ва ата-анагъа яхшы болугъуз деп Аллагьу Таала буюргъан. Аллагьу Таала оьзюне ибадат этмекден сонг биринчи ерге ата-ананы салгъан. Башгъа Къуран аятда Аллагьу Таала айта: «ووصينا الإنسان بوالديه حسنا». Мен инсангъа васият этдим ата-анагъа яхшы болмакълыкъ деп айта. Аллагьны, бизин Есибизни васияты ата-анагъа яхшы болмакъ. Мунда айтылмай, о бусурманмы, бусурман тюгюлмю, яхшымы, яманмы, бизге яхшылыкъ этгенми, этмегенми, ожакълар берип, уьйлер тюзгенми, уьйлендиргенми, байлыкъ бергенми, о затны гьакъындан айтмай. Аллагьу Таала айта, ата-анагъа яхшы болугъуз деп. «أن اشكر لي ولوالديك». Сиз магъа да шюкюр этигиз, дей Аллагьу Таала Къуранда, ата-анагъа да шюкюр этигиз деп айта. Къардашларым, Аллагьу Таала лап да кёп сюеген амаллардан ата-анагъа яхшы болмакъ. Бухари, Муслим гелтирген гьадисинде Ибн Масъуд сорагъан: «يا رسول الله، أي الأعمال أحب إلى الله؟» Къайсы амалланы Аллагьу Таала лап да кёп сюе деп сорагъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «الصلاة على وقتها», вакътисинде къылынгъан намаз деген. Ондан сонг къайсыдыр, я Расулаллагь, деп сорагъан заманда, «بر الوالدين», ата-анагъа яхшы болмакъ деген. Ондан сонг къайсы деген заманда, «الجهاد في سبيل الله» деген. Шо жигьатгъа чыкъма тюшген заманда адам оьзюню иманын, динин, ватанын, топурагъын, малын, агьлюсюн сакъламагъа тюшген заманда, душман чапгъын этген заманда, шо заман Аллагьны ёлунда оьзюню динин де, ватанын да, малын да, матагьын да якъламакъ учун чыкъмакъ деген. Къарагъыз, къардашларым, Аллагьу Таала лап да сюеген амаллардан ата-анагъа яхшы болмакъ. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламгъа бир адам гелген болгъан: «Я Расулаллагь, сени булан къазаватгъа чыкъмагъа сюемен», — деген. «Сени булан сорашаман, чыгъайыммы, чыкъмайыммы?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Сени ананг бармы?» — деген. Башгъа гьадисде: «Атанг-ананг бармы?» — деген. «Бар», — деген. Муна шолагъа барып къуллукъ эт. «فالزمها», шону янында тур, атанг-анангны, шоланы аякъ тюбюнде женнет деп айтгъан. Къарагъыз, къардашларым, адам къазаватгъа не учун бара? Оьзюню жанын да, къанын да, малын да, бир затын да аямай адам Аллагь учун чыгъа. Муна шолай ерге чыкъмагъа сюйген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Ата-анагъа яхшы бол», — деп. Биз билмеге герекбиз, къардашларым, ата-анагъа яман болмакъ уллу гюнагьлардан. Имам Агьмад, Бухари гелтирген: «الكبائر», — деген, «الإشراك بالله وعقوق الوالدين». Уллу гюнагьлардан деп айтгъан Аллагьу Таалагъа ортакъчы тутмакъ деген. Ондан сонг ата-анагъа къарувлу болмакъ, ата-анагъа рагьмусуз болмакъ деген. Къарагъыз, Аллагьгъа ортакъчы тутмакъдан сонг, адам Аллагьны къойма да къоюп, оьзюню есин, яратгъанын, рызкъыда, ашавда, яшавда, гьар гюн бизге гёрюп турабыз Аллагьны ниъматын, Аллагьны яхшылыкъларын. Гьар гюн гюн де чыгъа, ай да чыгъа, юлдузлар да чыгъа. Адам сав дюнья жыйылса, янгур явдуруп боламы? Болмай. Нече гюнлер болду, нече айлар болду. Авлакълар къуруп къалды. Не деп айта, авлакъда ашымлыкъ болмады. Сав дюньяны гьакимлери болсун, байлары болсун, янгур явдуруп болдуму? Болмады. Адамлар жыйылма да жыйылып, оразалар да тутуп, тавбалар да этип, дуалар да этип, сюннет намазлар да къылгъан заманда Аллагь языгъы чыгъып, янгур да бере. Нече йыллар къар болмай бизде. Муна гьали ноябрны башында къар явду. Бары да халкъ тамаша болду. Я тез арада болмагъаны булай къар деп. Къарны Аллагь сюймесе, ким берип бола? О саялы шу Аллагьны да къоюп, башгъа бир затгъа ибадат этмек, шу лап да уллу гюнагьлардан. Шу гюнагьдан сонг лап да уллу гюнагь ата-анагъа рагьмусуз болмакъ. О саялы биз, къардашларым, аталарыбыз, аналарыбызны аявлама герекбиз, сюймеге герекбиз, къуллукъ этмеге герекбиз, дагъы гёнгюн алмагъа герекбиз. Бирев де ёкъ бу дюньяда. Адам алейгьиссалам бар, атасы да, анасы да болмагъан. Иса пайхаммар бар, атасы болмагъан. Къалгъан бары да халкъны атасы да бар, анасы да бар. Я да сав олар, я да оьлген. Сав буса да биз къуллукъ этип болабыз, гёнгюн алып болабыз. Оьлген буса да болабыз, олагъа яхшылыкъ этип. Гьали уллулар бар, оланы аталары, аналары оьлген. Олагъа нечик яхшылыкъ этип болабыз? Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа бир адам гелген, Бану Саламат деп айтагъан тухумдан. Сорагъан: «Я Расулаллагь, – деген, – къалдымы, – деп айтгъан, – ата-анагъа оьлгенден сонг мен яхшылыкъ этип болагъан бир зат сама къалдымы?» – деген. Сав заманда этген, оьлгенден сонг къалдымы деген. Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан: «Наам, къалды», – деген. «Ас-салату алайгьима вал истигъфару лагьума», – деген. Шолагъа дуа этмек деген. «Я Аллагь, гюнагьларындан геч», – деп тилемек деген. Гьона деп айтгъан уллу шолагъа сен этип болагъан пайда. Сонг онда башгъа затлар да бар. Къардашлыкъны юрютмек, оланы ювукъларын сыйламакъ, яшавунда сав заманы башлагъан, ишлеген ишлени ахырына чыгъармакъ деген. О саялы биз, альгьамдулиллагь, мунда айтгъандай йимик, бусурманларбыз. Бусурманланы оьзлени ёлу бар, бусурманланы оьзлени къылыгъы бар, бусурманланы оьзлени, не деп айта, тазалыгъы бар, тюзлюгю бар, къылыкълары бар. Шоланы биз юрютсек, дюньяда да, ахыратда да бизге уллу, уллу насип, уллу даража. Биз, гьали биревлер бола: «Мен намаз да къыламан, мен межитге де юрюймен, садагъа да этемен, олай да этемен, булай да этемен». Шо бары да этеген зат, шо бары да этеген зат, о башгъа зат о. Бары да о башгъа зат. Ону гьар адам оьзю учун эте. Мисал учун, сизин арагъыздан бирев садагъа этсе, магъа боламы ондан зувап? Гьажгъа барып гелсегиз, магъа боламы ондан зувап? Яда хоншугъузгъа боламы? Кимге бола? Шо этген адамгъа бола. О саялы намаз къылмакъ да, башгъа тюрлю ибадатлар да, о биз Аллагьны алдына Аллагьны борчун кютебиз. Мен намаз къыламан деп, ата-анагъа рагьмусуз болмагъа ярамай. Гьали нече адамлар бар, гете, юртларын ташлай, ишлеме, англайбыз, къазанма герек, ишлеме, тек ата-ананы ташламагъа ярамай. Телефонлар бар бугюн. Нече адам бар бугюн телефондагъы оьзлени харжын харжлай, тиштайпалар булан сёйлей, башгъа тюрлю затлагъа зат эте, интернетлеге харжлай, кинолагъа къарай, бир дагъы затгъа къарай. Ата-анасы звонить этген заманда хонтурлана, я къоймай, илинип къалгъан магъа. О саялы ярамай олай затлар, къардашларым. Аллагьны разилигин алажакъбыз, ата-ананы разилигин алсакъ. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам не деп айтгъан? «Ридаллагьи фи ридал валидайни ва сахатуллагьи фи сахатил валидайни». Аллагьны разилиги ата-ананы разилигинде деп айтгъан. Аллагьны ачувланмакълыгъы ата-ананы ачувланмакълыгъында деп айтгъан. Бир адам гелген болгъан: «Я Расулаллагь, ата-ананы гьакъындан айт», – деп. Пайхаммар алейгьиссалам айтгъан: «Гьума жаннатука ва нарука», – деген. Олар экевю де сени женнетинг дедир, жагьаннеминг дедир. Женнетни де къазанып болабыз, жагьаннемни къазанып да болабыз. О саялы Аллагь бизге барыбызгъа да насип берсин аталарыбыз, аналарыбызны аявламагъа, сюймеге, гёнгюн алмагъа, сююндюрмеге. Оьлгенден сонг да, не деп айта, унутмай, уьстюне чыгъып, жума гюнлер, жума ахшамлар, оланы атындан садагъалар этип, намазлардан сонг дуалар этип, шулай шоланы ахыратын ойлап, не деп айта, шолай юрюмеге Аллагьу Таала бизге барыбызгъа да насип этсин. Булар сююнебиз, шулай арив клубда болсун, межитде болсун, къырда болсун, адамлар арив жыйылма да жыйылып, ортакъчылыкъ этип, шулай мажлислени гёрген заманда биз сююнебиз. Аллагьу Таала барыбызны да сююндюрсюн. Шунда жыйылгъанда йимик сыйлы женнетлерде жыйылмагъа Аллагь насип этсин. Сизин имамыгъызгъа да, сизин главагъызгъа да, шуну къургъанлагъа да Аллагь рази болсун. Бек сыйлы ишни этген. Аллагьу Таала гьар бир Не деп айта, этген ишин Аллагь къабул этсин. Аллагьу Таала дагъы да, дагъы да шулай мажлислер къурмагъа сизге насип берсин. Бу янгы имамыгъызны да къутлап къояйым. Аллагь ишин берекетли этсин. Аллагьу Таала пайдалы этсин. Къасым гьажи де этген къуллугъун, ишин Аллагь зуваплагъа язсын. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. О матери и отцу можно много и много рассказывать, но хочется желать только одно. Пусть Всевышний Аллах даст нашим родителям долгие и счастливые жизни. Пусть от нас наши родители никогда не плакали, проливали только слёзы радости. Аминь. Я прошу Всевышнего Аллаха, чтобы наши женщины, женщина — это мать, женщина — это сестра, жена, бабушка, дочь, они хранительницы домашнего очага. Я желаю нашим матерям до конца своих жизней, чтобы они оставались счастливыми людьми. Чтобы они только радовались и гордились и благодарили Всевышнего Аллаха за своих детей. Аминь. Сейчас я хочу предоставить слово. Я везде рассказываю этот случай, случай пророка Мухаммада, саллаллаху алейхи ва саллям, и Билал асхаба, радияллаху анху. Здесь, обратите внимание, все представители алимы выступили, кроме двух людей. Один из них — заместитель председателя Совета имамов Хасавюртовского района, а один — глава села. Наверное, каждый подумал, вроде бы должности у них на высоком уровне, но слово предоставляют в конце. Расскажу историю Билал асхаба, радияллаху анху, когда пророк, алейхиссалату вассалам, подошёл сзади к Билал асхабу, закрыл ему глаза, узнает ли Билал асхаб или нет. Билал, радияллаху анху, говорит: «Абу Бакр, это ты? Умар, это ты?» И он начал перечислять имена асхабов. Пророк, алейхиссалату вассалам, открывает ему глаза и говорит: «О Билал, неужели ты меня не узнал?» Он говорит: «Я Расулуллах, я тебя узнал сразу же, как ты прикоснулся ко мне. Я специально говорил эти имена асхабов, чтобы ты всё дольше и дольше держал меня». Из-за этого мы предоставили слово всем им, чтобы эти два человека всё больше и больше оставались возле нас. Я сейчас хочу предоставить слово заместителю председателя имамов Хасавюртовского района Ахмад Гамзатову. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا قرة أعيننا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Дорогой, многоуважаемый, драгоценный джамаат, дорогие мои братья, уважаемые сёстры, я приветствую вас наилучшими приветствиями, приветствиями ислама. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи тааля ва баракатух. Месяц и день, который родился наилучший из творений Всевышнего Аллаха, любимец Всевышнего Аллаха, и человек, который дёргается наше сердце, выходят наши слёзы, когда слышим его имя, Мухаммад, саллаллаху алейхи ва саллям. Однажды пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда находился со своими сподвижниками, обращаясь к сподвижникам, пророк, алейхиссалату вассалам, говорит: «Не уверует полноценной верой ни один из вас до тех пор, пока вы не полюбите меня больше, чем своих родителей, больше, чем своих детей, свою семью и всё, что находится на этом свете». Далее он продолжил: «Даже больше самих себя». Когда сподвижники услышали эти слова, Умар ибн Хаттаб, радияллаху анху, который находился рядом с пророком, саллаллаху алейхи ва саллям, обращаясь к нему, и говорит: «Я Расулаллах, поистине я люблю тебя больше своих родителей, больше своих детей, свою семью и всё, что находится на этом свете. Но я не люблю тебя больше самого себя, я Расулаллах». Когда услышал эти слова, пророк, алейхиссалам, говорит: «Я Умар, поистине твой иман, твоя вера неполноценна до тех пор, пока ты не полюбишь меня больше самого себя». И тогда Умар взял паузу. Он подождал чуть-чуть и подумал. Через некоторое время он говорит: «Я Расулаллах, а истинно я люблю тебя больше самого себя». И сподвижники удивляются, удивлённо спрашивают: «Я Умар, почему? Для чего? Зачем ты взял паузу? О чём ты думал столько время?» Умар отвечает: «Когда это время, говорит, я представил себе ахират, судный день. Я подумал, тот день, когда мне необходима помощь, поддержка, тот день, когда усилится наказание и будут у меня проблемы, от кого я получу пользу? От самого себя или же от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям?» Когда я сделал анализ, когда я подумал и представил всё это для себя, я понял, что в судный день сам для себя я не принесу никакой пользы, кроме как проблем. Но от пророка, алейхиссалату вассалам, я получу только поддержки и помощи. Я полюбил его больше, чем самого себя. Но, дорогие мои братья и сёстры, мы должны знать, если мы любим какого-то человека, мы должны знать об этом человеке. Не зная о нём ничего, если мы будем кричать, что мы любим этого человека, это будет просто-напросто пустословие. Мы поняли, что наша религия, наш иман, оно зависит от любви к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. Мы также поняли, что мы не можем любить его, если мы не знаем о нём ничего. Поэтому, дорогие мои братья и сёстры, мы обязаны изучать жизнеописание пророка, алейхиссалату вассалам. Мы обязаны учить этому своих детей. Ибо в книгах юриспруденции, в начале книг бывает написано, что родители, они обязаны обучить своих детей жизнеописанию пророка, саллаллаху алейхи ва саллама, до тех пор, пока они научат их намазу. Когда они смогут определить хорошее и плохое, родители обязаны обучить этому своих детей. Но, дорогие мои братья, если мы посмотрим и начнём изучать жизнеописание пророка, алейхиссалату вассалам, что же мы там находим? Каковым мы найдём пророка, саллаллаху алейхи ва саллама? Валлахи, мы не найдём, кроме как благонравия. Благонравие — это очень важное качество, которое пророк, алейхиссалату вассалам, уделял очень огромное внимание, но, к сожалению, которое мы сегодня потихоньку теряем. Говоря о благом нраве, муфтият Республики Дагестан очень уделяет огромное внимание этой теме. Муфтием Республики Дагестан была написана прекрасная книга «Благонравие праведников». Были организованы конкурсы. Был объявлен целый год годом благого нрава. Имеется в виду, в течение этого года все проповедники, имамы, алимы, они должны выступать, говорить и дать понять народу, что такое благой нрав, и чтобы мы воспитали в себе этот благой нрав. Почему? Почему же такое пристальное внимание? Почему уделяется такое огромное внимание этому благому нраву? Потому что это благой нрав, тот нрав, который украшает человеку этот мир и защищает этого человека от огня ада в судный день. Говоря о благом нраве, о важности этой темы, мы можем понять от аята Всевышнего в Священном Коране, который Всевышний Аллах говорит. Мы знаем, что пророк, алейхиссалату вассалам, он был наилучший из творений Всевышнего Аллаха. Если мы посмотрим на красоту пророка, алейхиссалату вассалам, валлахи, мы не найдём красивее человека на этом свете. Не было и не будет. Если мы посмотрим на храбрость, разве мы найдём храбрее человека? Если мы посмотрим на щедрость, валлахи, не найдём щедрее человека. Ибо в хадисах говорится, что пророк, алейхиссалам, был как ветер, который раздаёт. Всё он раздавал, ничего он не оставлял для себя. Но вместе со всеми этими прекрасными качествами, когда пророк, Всевышний Аллах восхваляет пророка, алейхиссалату вассалам, какими качествами же он его восхвалил? Всевышний Аллах в Священном Коране говорит, описывая пророка, алейхиссалату вассалам, и восхваляя его, смысл: «Воистине ты обладатель наивеликих нравов». Именно благим нравом, этими качествами Всевышний Аллах похвалил пророка, алейхиссалату вассалам. О благом нраве Всевышний Аллах в Священном Коране и пророк, алейхиссалату вассалам, в многочисленных хадисах говорят очень подробно. И я хочу привести некоторые хадисы, которые пророк, алейхиссалату вассалам, говорит о благом нраве. Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, в священном хадисе говорит: «Самый близкий человек по отношению ко мне в судный день и самый любимый человек для меня — это тот человек, у которого красивый нрав, у которого хуснул хулукъ есть в этом человеке». И самый ненавистный человек для меня, и самый отдалённый человек от меня в Судный день, это человек с грубым, чёрствым характером, с плохими нравами человек. Да защитит Всевышний Аллах нас от этого. Представьте себе, где же мы окажемся, если мы окажемся далеко от Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Да убережет Всевышний Аллах. Далее, посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, говорит: самыми тяжёлыми деяниями на чаше весов в Судный день окажется именно благой нрав. Тот день, когда мы будем искать каждую мелочь, когда мы будем утопать в проблемах, когда будем бегать и искать помощь от всех людей, для нас самыми тяжёлыми деяниями на чаше весов окажется именно благой нрав. Не твои дневные посты, дорогие мои братья и сёстры, не ночные молитвы, не хадж, который утомляет тело, не садака, который ты раздаёшь, именно благой нрав. Сказанное хорошее слово своему брату-мусульманину, улыбка на твоём лице по отношению к брату мусульманина, сделанная маленькая помощь. Именно вот эти деяния окажутся в Судный день самыми тяжёлыми деяниями для нас на чаше весов, самый нужный момент. И когда у Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, спросили, какие деяния больше всего ведут человека в рай, на это он ответил, Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям: «Такъваллагь — это богобоязненность, ва хуснуль хулукъ — и красивый нрав». И Пророк, алейхиссалату вассалам, показывает нам самую короткую путь в рай, дорогие мои братья. Это для нас хорошая подсказка. Если мы не воспользуемся им, конечно же, мы окажемся среди тех людей, которые в Судный день очень сильно пожалеют. Далее у Пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, спрашивают, кто из верующих наилучший в вере. На что Пророк, алейхиссалам, отвечает: «Наилучший в вере среди вас тот, у которого наилучший нрав». Дорогие мои братья и сёстры, вот тут для нас мерило. Мы можем мерить, насколько же у нас сильная вера, сверив наши благие нравы и благие деяния. А когда спросили, что же такое несчастье, на что Пророк, алейхиссалату вассалам, ответил: «Самое большое несчастье для человека — это плохой нрав, грубый характер, плохие качества». Поистине Всевышний Аллах не любит грубых и бесстыжих людей. Но, к сожалению, на сегодняшний день среди нас это стало модно быть грубым и бесстыжим. Мы можем позволить себе оскорбить младшего, мы можем позволить себе в грубой форме отвечать старшему и абсолютно потерять между собой уважение. Но если мы посмотрим на жизнеописание Пророка, алейхиссалату вассалам, валлахи, мы находим абсолютно другую картину. Абсолютно другую картину мы находим там. И как-то раз Абу Хурайра, разияллаху анху, спрашивает у Пророка: «Я Расулаллах, что же это благой нрав? То качество, которое больше всего вводит людей в рай, то качество, которое приближает к тебе и отдаляет от ада, то качество, которое в Судный день самыми тяжёлыми окажется на чаше весов. Что же это такое?» На что Пророк, алейхиссалам, ответил: «Это когда ты связываешь узы с теми людьми, которые разрывают с тобой. Это когда ты делаешь хорошее, приятное тому человеку, который делает тебе плохо. Именно это благой нрав». И когда мы смотрим на жизнь Пророка, алейхиссалату вассалам, мы находим именно эти качества. Даже с врагами Пророк, алейхиссалату вассалам, относился как так. Приведу один пример. После того, как Пророк, алейхиссалату вассалам, покинул этот мир, халифа Абу Бакр, разияллаху анху, отправляется к своей дочери и говорит: «Аиша, о дочь моя, есть ли что-либо, которое делал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, и что упускаю я?» Аиша отвечает: «О мой отец, ты всё делаешь, как делал Пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, но ты упускаешь одну вещь». Абу Бакру стало интересно, и он послушал её. Она говорит: «Каждый день посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, выходил из дома, брал с собой еду и отправлялся на рынок, дабы покормить одного человека». Как услышал эту вещь, Абу Бакр, разияллаху анху, сразу взял еду и отправляется на рынок. Он ищет этого человека и в итоге находит его на окраине Медины, в рынке, находит этого человека. Когда он увидел этого человека, Абу Бакр, разияллагьу ангьу, разозлился, рассердился, цвет его лица поменялся. Он удивился. Вы спросите, для чего? Он удивился, когда нашёл там старого слепого еврея, иудея, который утром выходит на этот рынок, садится на этом месте и целый день воспевает стихи, оскорбляя, унижая посланника Аллаха, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Ну, как бы он ни разозлился, как бы он ни рассердился, Абу Бакр, разияллагьу ангьу, подошёл к этому человеку и захотел накормить этого человека. Ведь он пришёл туда для этого. Когда он подошёл и дал ему хлеб, тот старик спрыгнул с места назад и говорит: «Кто ты такой, о человек? Отдались от меня!» Абу Бакр удивлённо спрашивает: «Как? Ты меня не узнал? Я тот человек, который каждый день кормил тебя». А он отвечает: «Нет, ты не тот человек». Абу Бакр, разияллагьу ангьу, ещё сильнее начал удивляться и говорит: «Как ты узнал? Ведь ты слепой человек, ты не видел этого человека, и меня ты не видишь. С чего ты взял, что я не тот?» И тот человек отвечает: «Во-первых, когда он подходил, я чувствовал от него приятный запах, который со временем тоже не покидал меня. Во-вторых, когда он кормил меня, он делал мелкими этот хлеб и клал мне, ставил мне в рот этот хлеб. А ты суешь мне сухой хлеб в руки». Дорогие мои братья, вы обратите внимание, тот рот, который оскорбляет пророка, алейхиссалату вассалам, тот рот, который унижает его и целыми днями воспевает стихи, оскорбляя, унижая пророка, алейхиссалату вассалам. А пророк, саллаллагьу алейгьи ва саллам, своими почтенными руками ставит в этот рот еду. И при этом делая мелко этот рот, эту пищу. Когда эти слова услышал, Абу Бакр, разияллагьу ангьу, не смог удержать слёзы и заплакал. Еврей удивляется и говорит: «Что стало? Что ты плачешь, о человек?» На что пророк, саллаллагьу алейгьи ва саллам, говорит: «Поистине, это тот человек, который кормил тебя, и при этом ты оскорбляешь, унижаешь. Поистине, это тот человек, который целыми днями ты воспеваешь стихи и оскорбляешь. Это Мухаммад, саллаллагьу алейгьи ва саллам». Дорогие мои братья и сёстры, вы обратите внимание, этот человек оскорблял, унижал посланника Аллаха, но при этом он кормил этого человека. Ещё что важнее, когда этот человек оскорблял, унижал, воспевал стихи, когда он останавливался, пророк, алейхиссалам, ставил ему в этот рот еду. И при этом не говорил, кто его кормит. И это повторялось не один день, не два дня, очень долго, дорогие мои братья. Когда этот еврей услышал, что это был пророк, саллаллагьу алейгьи ва саллам, еврей заплакал и тут же принял ислам. Это было качество пророка, саллаллагьу алейгьи ва саллам. Это был нрав посланника Аллаха, саллаллагьу алейгьи ва саллам, который, благодаря этому красивому нраву, он собрал вокруг себя всех арабов и не арабов. И Всевышний Аллах в Священном Коране говорит, обращаясь к нему: «Я Мухаммад, если бы ты был бы грубым и жёстким человеком, то они не собрались бы вокруг тебя, и вокруг тебя не осталось бы никого». Дорогие мои братья, вы обратите внимание на стюардесс в самолёте, обратите внимание на проводниц в поезде, обратите внимание и подумайте на операторов сотовых связей, которые отвечают нам. Как бы грубо и жёстко мы с этими людьми не разговаривали бы, они как нам отвечают? Улыбаясь, красивым нравом, мягко отвечают. Почему? Для чего? Зачем? Потому что они знают, если они нам ответят грубо и жёстко, тот же день их уволят и выгонят оттуда. Они это делают ради денег, ради карьерной лестницы, ради этого мирского, который мы оставляем здесь. Но для нас, для мусульман, для уммы пророка Мухаммада, саллаллагьу алейгьи ва саллама, намного больше и лучше придерживаться этого благого нрава пророка, саллаллагьу алейгьи ва саллама, ибо он является для нас примером для подражания. Дай Аллах, чтоб в течение этого месяца мы изучали жизнеописание пророка, саллаллагьу алейгьи ва саллама, и посредством этого укрепляли себя воспитали своё эго, свой нафс в благом нраве. И этим обрадовали пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, чтоб в судный день мы не оказались у разбитого корыта, а оказались рядом пророком, саллаллаху алейхи ва саллям, близко к нему, как он сказал в священном хадисе, и спаслись от ада. Я прошу Всевышнего Аллаха, чтобы Всевышний Аллах объединил нас всех, как сегодня здесь собрал в судный день под знаменем пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, в раю. И, конечно, воспользуюсь моментом, хочу поблагодарить весь джамаат селения Эндирей и имама села, главу села за то, что организовали такое прекрасное мероприятие. Вот в районе такого прекрасного мероприятия ещё не было. Первое мероприятие в течение этого месяца. Я благодарю всех, кто участвует в этом богоугодном деле. Дай Аллах, чтобы всегда мы собирались и в клубе, и в мечети, и где бы мы ни собирались, только для того, чтобы восхвалять пророка, алейхиссалату вассалам, и поминать имя Всевышнего Аллаха. Баракаллах всем за внимание. Альхамдулиллахи раббил аламин. Машаллах, я попросил бы Ахмада Гамзатова остаться здесь. Благодарности от муфтията Республики Дагестан, Совета имамов Хасавюртовского района. Выражаем вам искреннюю благодарность за ваш личный вклад на пути ислама в развитии исламского просвещения и духовно-нравственного совершенствования общества. Да будет Аллах доволен вами и дарует вам и всем вашим близким свою милость и милосердие в обоих мирах. Благодарность вручается Гаджимагомедову Салимхану Абулмуслимовичу. Выражается благодарность Джумакову Биарслану Султановичу. Выражаем вам искреннюю благодарность за ваш вклад на пути ислама в развитии исламского просвещения и духовно-нравственного совершенствования общества. Да будет Аллах доволен вами и будет вам и всем вашим близким свою милость и милосердие в обоих мирах. Благодарность вручается Биарслану Султановичу. Пожалуйста. Выражается благодарность Кахарману Имановичу. Выражаем вам искреннюю благодарность за ваш личный вклад на пути ислама в развитии исламского просвещения и духовно-нравственного совершенствования общества. Выражаем благодарность Булатхану Гаджиевичу. Пожалуйста. Булатхан Гаджиевич присутствует? Да, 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 должен быть. Эркечеву Булатхану Гаджиевичу. Аллагь къабул этсин. Машаллах, самых молодых сзади посадили. Выражаем искреннюю благодарность Булату Абдулазимовичу. Пожалуйста, Булат Абдулазимович. Я понимаю, мы вас задержали, вы голодные, ну погромче хлопайте, пожалуйста. Выражаем благодарность Зубаирову Зубаиру Магомедовичу. Вам придётся хлопать, пока до суда он дойдёт. Как? Искреннюю благодарность за ваш вклад на пути ислама в развитии исламского просвещения и духовно-нравственного совершенствования общества. Да будет Аллах доволен вами и дарует вам и всем вашим близким свою милость и милосердие в обоих мирах. Давайте громче поаплодируем нашему брату Алханову Касыму Расуловичу. Пожалуйста, брат. Человек, который сделал много работы в процветании селения Эндирей. Уважаемый наш брат Касым, выражаем тебе искреннюю благодарность за сделанную работу во благо села. И пусть Всевышний Аллах обрадует тебя в обоих мирах. Глава села муниципального образования селения Эндирей Ирази Абсаламов. Ассаламу алейкум, аявлу гьюрметли Эндирей жамиятым. Гьюрметли къонакълар. Аллагьгъа минг макътав болсун, шулай гетген шу жыйылып болгъан саялы. Уллу уьстюнлюк бизге, оьрлюк шу. Бизин кёп сюйген сыйлы Пайхаммарыбызны шу тувгъан сыйлы айына шулай жыйылып къаршылап тургъан кюнюбюз. Я азиз Аллагьым, бизин шу юртубузгъа гелген балагьлардан барындан бизин сакълагъын, я Аллагь. Гьали шуну биз олтургъан заманда Агьметни лакъыр этебиз. Агьмет магъа айта: «Ирази, мен кёп-кёп зат аявларда ишлегенмен, – дей, – баргъанман, – дей. Къарайман дей, не арив клубугъуз бар дей, не арив халкъыгъыз олтургъан, машалла дей. Вообще арив дей. Мен айтаман шогъар. Аллагьгъа минг макътав болсун. Бугюн бизин юртубузну шулай бек арив этеген, онгарагъан районубузну главасы бар, Жамбулат Шапиевич Салавов деймен. Адамны яшавда любой заманда да гючю болуп бола, байлыгъы болуп бола. Тек юрегинде болмай адам байлыгъы. Бугюн биз гёребиз, шо адамны юрегинде байлыгъы бар. Мен шогъар гелип айтсам да, шулай орам, шулай бираз етти орамгъа зеленка этип гьазирлеймен. Мен этемен шону дей. Бизге шо уллу байлыкъ бизге. Шо этеген, шу бизин юртгъа баргъан, биз баргъан тарыкъбыз билмеге. Бугюн социальный работник къызлар, муна шунда уьч тил ишлейген уланлар бар, первый школа, второй школа, садикде ишлейген къызларыбыз. Чыгъып мусорун жыя биревню, чыгъып бутагъын жыя биревню. Мен гьар заман да айтаман халкъыбызгъа, аявлу халкъыбыз, уьйге гелебиз, шо бизин биринчи ожагъыбыз бизин шо. Уьйден чыгъабыз, юртубуз экинчи ожакъ. Шону этеген бугюн бизин къызардашыбыз, анабыз, гелинибиз бир-бирибизни. Я Аллагь, ойлашып яшайыкъ, бирликде яшайыкъ. Мен сизге ёрайман бары савлукъ, оьмюр, узакъ яшав. Юртдагъы халкъым атындан, оьзюм атындан Аллагь сизге рази болсун, бугюн гелген къонакълар, къуллугъугъузну къоюп, ишигизни къоюп. Сиз кёп сав болугъуз барыгъызгъа да, кёп сав болугъуз. Машалла, баракалла. Сейчас, дорогие друзья, я хочу пригласить сюда на сцену двух девочек, которые каждый житель, и взрослый, и старец, который может взять с них пример. Это чтецы Корана, которые участвовали в конкурсе по чтению Корана. Это занявшая первое место. Акамова Фатима. Есть здесь? Акамова Фатима, машалла. Давайте, дорогие друзья, поприветствуем этих райских птиц, иншалла, которые, и обратите внимание, у них конкурс был, не так им говорили, какой ты хочешь аят прочитай. Они открывали книгу и давали, и они читали. И заняли первое место и третье место. Но кто третье место взял, я скажу, главное не победа, главное участие. Пожалуйста, у нас кто это? Акамова Фатима, вы, машалла. Так, и наша сестра Алханова Фатима, машалла. Обоим подарки. На самом деле, они достойны лучшего подарка. Яни жыйылгъаныгъыз саялы, уьйдеги ишлеригизни къоюп, телевизорну да къоюп, телефонну да къоюп дегенлейин, арив гелип болгъаныгъыз саялы Аллагь учундур. Шу башында мен айтгъанда йимик, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам бир мажлисге баргъан болгъан. О заман бу жумада айтылынгъан гьадис. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа сорагъан: «Шунда сиз бир не учун олтургъансыз?» — деп айтгъан. О заман булар айтгъан: «Биз Аллагьны эсгермеге, Аллагьу Таалагъа дуалар этмеге шолай олтургъанбыз», — деп. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Аллагь?» — деп сорагъан. «Аллагь» деген зат, Аллагь булан ант этип боламысыз шогъар олтургъангъа деп айтгъан. Дагъы затгъа олтурмайлы, шогъар олтургъангъа ант этип боламысыз деген. О заман жамаат, олтуруп турагъанлар айтгъан: «Валлагьи, биз ант этебиз, дагъы бизин юрекде бир ой да ёкъ, бир Аллагьны эсгермек учун шулай болса тюгюл шу жыйыныбыз бизин», — деп айтгъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам булагъа айтгъан: «Валлагьи, — деп айтгъан, — мен сизге ант этдирмегим, — деп айтгъан, — сиз шунда жыйылгъаныгъызгъа бир шеклик гелип юрегиме, бир тарыкъсыз затгъа жыйылгъан экен деп айтып ойлашып тюгюлдюр, — деп айтгъан. — Мен шунда гелип эретургъанда сизин гёргенде, — деп айтгъан, — магъа Жабрайыл малайик гелди, — деп айтгъан. — Ва айтды, — деп айтгъан, — сизин шу олтуруп турагъаныгъызны гёрсетип, гёремисен, Аллагьны элчиси Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, шу жамаатны, муна шу жамаатны Аллагьу Таала оьктем болуп тура шу жамаат булан малайиклерини арасында», — деп айтып, шу кюйню айтды деген. Гёресиз, Аллагь учун деп айтып жыйылып болса, Аллагьу Таала оьзюню малайиклерини къырыйында шу жыйылгъан адамлар булан оьктем бола. Бизин яратгъан Аллагь, женнет-жагьаннемни еси, бизин есибиз, бары дюньяны, ахыратны еси, Тенгири уллу Аллагь, бары гючю етеген. Шо оьктем бола, макътана оьзюню, оьзю яратгъан малайиклерини арасында биз Аллагь учун деп жыйылып болгъан саялы. Аллагь рази болсун сизден. Шу Аллагьу Таала оьзюню малайиклерини янында сизин атларыгъызны эсгерип, бизин атларыбызны эсгерип, макътанагъанлардан болма бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Баракаллагь, Аллагь рази болсун баригизден де, я Аллагь.